Госці, шаноўныя сябры, перад тым, як зайсці ў глядзельную залу, вы змаглі ацаніць майстэрства аматараў народнай творчасці і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. А можа, што і здарылася у нашым возрасте, каждый день нешта здараецца. Не хвалюйцеся, усё у нас добра. Проста ў маці сёння такі настрой. А што з табой здарылася? Ты не захварэла часам? Да не, здаровая я. Ой. Сёння, знаеце што, дзяўчаты, нешта сядзела. Нахлынулі на мяне ўспаміны, маці сваю вспомнила, ды вот нешта. А. Дык і праўда, маці. Жанчына да нас на вячоркі ходзіць не толькі каб работу якую рабіць, але і цябе паслухаць. Бабулечка, а раскажы гісторыю, якую ты распавядала мне сёння. Божа, дзіця, я табе сёння гэтулькі гісторый нарасказвала. Я ўжо не памятаю, якую. Вы ведаеце, што, дзяўчаты? Вось наша лялечка, адкуль яна пашла? А нам яе расказала Шпак Алена Михайловна. Гэта, людзі добрыя, моя матуля. Выйду ў поле, ды гляну на волю, вары, маці, вячэру, шчэ й на маю долю. Вары, маці, вячэру, шчэ й на маю долю. Вячэру варыла не шмат і не трошкі, няма у цябе, доню, ні міскі, ні ложкі. Няма у цябе, доню, ні міскі, ні ложкі. От, дзяўчата, ой, як спявалі, але ў розных куточках Неччыны яе спявалі па-рознаму. Паважаненькія мае, збірайце, беражыце традыцыі роднага краю, і няхай у кожным куточкам Клецкага раёна будзе свая легенда. Понеділок ко мне сваты пришел, Янка не богатый, ни кошули, ни штанов, где хлопчина ты домов? Что ж ты не пророкишь, придут тихо ходишь, одна достанешься, одна ты разберешься. Что ж ты не пророкишь, придут тихо ходишь, одна достанешься, одна ты посмеешься. А волторок Никита принес торбочный кота, за Никиту не пойду, может, лепшага знайду. Что ж ты не пророкишь, придут тихо ходишь, одна достанешься, одна ты посмеешься. Эй, народ, налятай, мужыка добрага купляй, тавар недарагі, Эксклюзіўны. Бягу, бягу, эксклюзіўны. Гэта ж я, хіба твая другая палавіна? Ну ты вочы расплюшчы, якая табе палавіна, цэльны мужык перад табой. Патрымайся ўсе запчасткі прыёмкі. Ну, ведаеш, не патрымаліся ўсё на месцы. Недорого отдам. 1000 рублёў всего. Колькі, колькі, 1000? А Ой, што? гэта ж ён худаваты. Які табе худаваты, ён ж чыгунны. А ў яго ж яшчэ склероз. І храпе, як паравоз. І навошта ён мне такі, храпе, як у трубу? Ай, час з вамі толькі змарнавала. Я лепей пайду народ пагляджу, ну ды і сябе пакажу. Недарэка, нікчэмна правіцца, стуль, даражэнькая мая, хто ж гэтак тавар прадае? Зараз я яго прыадзену, прыбяру, прымаравечу і ўміг твой тавар прадам. Ой! Ці п'янага бой, ці дурня строй! На, патызім, пацешся, тьфу! З гэтага нікога не трымаецца. Ідзі, мой даражэнькі, ідзі, не хвалюйся, не хвалюйся, не хвалюйся, здымай, мой даражэнькі. Не хвалюйся, мой даражэнькі. Вось, кідай, каб на яго ліха. Кідай, каб на яго ліха. Вось, вось, зараз я цябе прыбяру. Пачакай, мой харошы, мой галубочак, мой каточак. Вось, адзявай шапку. Вось, глядзі цяпер на мяне. Трэба стаць вось так. Ногу ўперад, руку ў бок, галаву ўверх. Вось так і стой. Ой, прыгажунь, ой, прыгажунь, ой. Эй, народ, а ну налятай. Мужыка добрага купляй, ён і спрытны, і прыгожы, і багаты. У яго чатыры хаты. Скутар, машына, чатыры парасяты. І ўсяго па гаспадарку. Эй, народ, налятай, налятай! Дзе багаты, дзе багаты? Сексапільны дзе? Дзе сексапільны? Вось, прыгоженькі. Ой, о. А ногі чаго яго трасуцца? Ой, ты не хвалюецца, не хвалюйся, мой галубочак, не хвалюйся. Ой, а по мужчинской части я же ж ё. Ой, дзяўчаты, тут простой не бывае, і днём, і ноччу кахае. Забірайце. А дай мне такие. О, Ты, бабенькі, слухайся. Не надо, дай. Пра каго вы гэта гаворыце? Пра цябе. Пра цябе, мой каточак, пра цябе, мой Пра мяне. Пра цябе. Так гэта вы пра мяне. Пра цябе. А. Так на што вы мне патрэбныя старыя каштоўкі? Пра цябе. Пайшлі маладых шукаць. Дзяўчаткі, я навекі ваш. А ці тут жыве? Ой, забылася. Козлікаў Каранат тут жыве? Тут. Ой, як добра, дабралася, знайшла. А, знайшлі! Ах ты паразіт, і зноў у жінкі гуркі краў, а? Паразіт ты гэтакі! Пачакайце, пачакайце. Я ж к вам зусім па іншаму пытанню. Ведаеце, ваш сын павінен жаніцца на маёй дачцэ. Я гатоў. Мы гатовыя! Ой, рад, госпадзі, божа ты мой! Ціха, пачакайце, пачакайце. Яна ж, на вялікі жаль, не прыехала са мной, не змагла. Але я прывезла яе фотакарткі. Зараз пакажу. Прабачце, калі ласка, гэта ж мая маці зараз. Вось мая прыгажуня. Я гатоў. Ой, мы гатовыя, сынок, мы гатовыя! Пачакайце, пачакайце, ціха. Чаго? Ой, ведаеце, казалі, што ён у вас вельмі добры работнік. Ой, работнік, сына, ты ў мяне работнік, сына! Ой, сына, будзем дрова калоць, сына, так, стаў ножку такой, як мама, стаў ножку. Вот такой, як мама, стаў ножку. Ой, ну ўсё, давай, сына. Мама! Сына, давай, яшчэ я цябе буду трымаць, сына, і мама з табой. О, Вы ведаеце, лішнік, ён у вас не гаспадар. Ну чаму я не гаспадар? Ведаеце, мая ты даражэнька, ён у мяне яшчэ такі музыкант, такі цудоўны музыкант. Сына, сцялі газетку, каб вышэйшы быў. Так, сына, давай становись. Ой, сынка, стой, стой, мой сынка. Ручку, ручку маме давай. Сына, мамину любимую. Сына, ты умеешь это на скрипке вот так вот. Трылин, трылин. Ага. Давай. Снегопад, снегопад! Не мяти мне на косы! Всё, злазь, сына, мой молодец! Ой, ведаеце, я нават не ведаю, як і сказаць. Але ж ён у вас нейкі недарэка. Ой, ну ты мая даражэнька, ну які ж ён недарэка, паглядзі. Ведаеш, мой таксама гаспадар некалі быў гэтакі самы, але з цягам часу стаў такі дбалы гаспадар, я яму дзетак нарадзіла, бач, які разумненькі, харошанькі.